Laj Naj Nphaw no coob heev os, leej ntawm no tod ces lawv muag khoom noj khoom haus yom, muag zaub muag nqaij. Los kuv me tseg ntev tsis nta noj qaj yus hais kuv me yuav qij, kuv me yuav qij pais hau sai ntsuag qau pais noj na. Me qhov koj txaus los. Zaj tha mab xaj heev na cov no na. Tsis muaj tsis yuav los. Tsis xav noj dawb zaub paj li, noj noj dhuav tag ces tuaj yuav zaub tha mab xaj no pais noj. Ib pob npaum no 1000 xwb na, me ib pob 1000 los. Pheej yig kawg yom. Ib pob npaum no 1000 xwb na. Noj cov no xwb thiaj qab. Cov no hmoov daj qhuav yom. Nws cov qhwv nplooj tsawb tod koj yog dab tsi os? Yuav dab tsi yom, loj luaj. Nceb loj heev os cov nceb no. Npaj thaum dawb. Tim tshaj li lawm. Yog tsawg pob? Peb pob. Peb pob li cas? Peb pob 10 phav no. Muaj txhij muaj txhua na, lawv taj laj no muaj hnyuv ntxwm, muaj nceb ntsis, muaj zaum pob xeb, muaj qaj, muaj ntau tsav ntau yam, muaj dib tib si.